dlala maguqaxa beni magama mathathu endodeni njengengculazi HIV sivesgqibela abantu ezweni phezulu ndisikisiko esikagiladile noma khethe isigodo umflendo uphuza ndiphuza umthentu ndiwudibanisa nawo notewu senikhona la Anibonga abathemba oqhudeni avelazo avele enyandeni lakhala iqhude lathi inkulu kugugu kusile makwethu kusile tatomkhulu tatomkhulu makwethu yabulela abathemba ngomsebenzi nandenzela wona ndibulela kakhulu baba ngasibini ngithi bathemba umthembo omuhle velazo avele enyandeni ndibulele kwamagagula kwamthomeni kwathamele emfundeni kwamajoni umzukulwana kaladube umzukulwana kalanyawutha